Horas ma tuhita poparan ni sila sabungan siwalu turpuk namar haujan tu sila lain abola. Sadarion marpungo dohita di ingananon di harungguanon naing membahas panorangion parmasuk ni na dua hasuhutan do pengantin di ulan unjuk alap jual. Jadi sadarion rapak mata bagi hatorangan sian Bapak Uda opu depen sialoho. Mau lihat ya mah? Horas mari kita peparada puta raja silai sabungan siwalu turpuk namar hoja tu sila lagi nabolak. Obar tu materi na di pasak ni amata prolog rekin ima parmasuk ni na dua hasuhuton do pengantin di ulang alap jual tentu ulang ujuk pesta ulang ujuk ate. Nah, buasa Holland di alap jual alana mau ditaruh jual do hampir 10% aka ulang ujuk nata adopi di luar tahun dihita peparanda putar raja silai sabungan siwalu turpuk ima ulang taruh jual artinya mau ulang taruh jual para anak ma nagabi hasuhuton parboru ma nagabi suhut naniabangan. Suhut na niabangan artinya suhut naro sama-sama hasuhut tu nasida ali adong suhut bolahan amak adong suhut naro on omar didok na suhut na niabangan ate amang ate nah alai molo ulaun alap jual jelas bahwa parburu omma nagabi bolahan amak parana magabi suhut na niabangan suhut naro. Itu karena suhut na niabangan suhut naro. Sama-sama suhut do. Nah mungkin adu na gawe maka suhut ton ate. Nah, mau lihat nuanginon terjadi perubahan isi bolahan amak dan itu molo parana do nagabe suhut na niabangan berarti do koma ulaun taruh jual ya molo parana do nagabe suhut na niabangan do koma ulaun alap jual ale molo parboru do nagabe suhut na niabangan do koma ulaun taruh jual i nama sonwanginot di kita perserakan jadi molo na jolo isi bolahan amak terboto di sian Guarni Sinamoti molo idokon sitobol nah baik kamu molo idokon sitobol berarti parboru ma nagabe bolahan amak laos sude ima sinamot narilen di Paranagon tu parburuon sianiman non goli-golina di pasar tuaka suhyap pangnopatna pada dayon do to dua sudesiano masudi jadi order itu boleh nak include nah kalau bahasa Inggrisnya include atau yang udah par Belanda itu include okay thank you ya itu include dah alai molo Guarni Sinamoti Rabu Pinudun manang Rabu alai istilah ipudun inna alai nah biasa Rabu Pinudun berarti par anak ma nagabe bolahan amak dah emang dah nah buasa bui songoni mergeser di son bahasa di son di hita pangarat tanot dangarong istilah si topol do Rabu Pinudun alana di son
asing ni sinamot na di pasahat ni paranagi, di pasahat do muse, ima na marawalo na di joloy na gido, ima suhyap pang naupat, toduan, do panadayon, ido, ipakaluar paranak, misalnya sinamoti, ali pakaluar honon na do, para deon na do, penanay pasaton na tu suhyap pang naupat, dan gitu, tutuduan, do tu panadayon, berarti dang sitopbol, dang rapu pinudun, gitu kan? Alana asing di sinamoti, anong na kewajiban di paranak pasaton, ima suhyap pangnaupat, tuduan, do panadayon. Ati amang da, ino sedang berlaku di sana sitopbol. Ale mo na ikonigogo do sitopbolin na, sitopbol dia, Persidia. Persi Jabodetabek do parang Persi Narihitan. Bolo Persi Jabodetabek do berarti tetap do idok ko pesinamoti sitopbol alay sikon kewajiban ni para nagi pasahato suhyap pangnaupat tuduan do panadayon. Ale molo Persi ni Narihitan do molo idok ko sitopbol laos ina masudei. Dangarong pe pakaluaro siya no para nagi dang pakaluaro suhyap pangnaupat be tuduan do panadayon. Ati amang ate. Mula mahita mo sa tu materita, ima so dia do permasuk ni dua suton. Do pengantin molo diulaun alap jual. Dihamua ka manami najulu molo ulaun alap jual nah ya binereng dengido rak masuk suhu paranak do suhu parburu. Tari itu bete. Itu dia bang udah opugrajian teh. Tiki kita na bulahan nama gitu karena masuk teh. Kira masuk. Nah, tidak minoto ise do bulahan nama. Soalnya ini julu rak masuk su para anak do su parburu. Nah, rak masuk dah gitu. Ima mulai julu adong dewa nama ulaun diulaun alat jual su para anak do su parburu langsung masuk. Langsung kudul tuh panggung masuk sudi. Pihak ni parburu masuk, pihak ni paranak masuk, dan gitu baru roh parburuan ijo mah orang di hula-hulana dok tulangna duksik kopi dipasak mau paranak mah jo orang di hula-hulana dok tulangna baru perpuri pengantin masuk. Tersori na masa ni dan wangin pada umumnya wangin sedos ni roha gawe perpuri nama pengantin alana sodon puasa perpuri pengantin dangarong na keberatan kita asli dan yang mulaulaun taruh jual sikon parboruido manaruhon mengirikon ima pengantini langsung masuk di tomu-tomu di jalo para nagima di puguri alaman nah itu asli ini taruh jual alai terairon adong sada kesepakatan parpuri ma pengantin alana perlu dope menghias kan itu kan sedangkan parpuri do pengantin olo liling pengantin iro itu kan terpai ma piga-piga ulah semua di parpuri ma parpuri pengantin alai pelilik puro hiasan no manang na asing na nalan nasing man wang ini dan itu tersangoni mate nah jadi asatarida diulaun alap jual so dia permasuk nila dua hasuton jadi satarida perjolo masuk ma suhut parboru mangarade masuk parboru ya dung mangarade su parboru baru mangarani dan masida majalo haroroni suhut parana. Dah sikon jalo do. Sitarida isina kasuton. Nah, dan ditomu-tomu satu harbangan di Jabu dah di poguni alaman nai do. Dan itu tentu Roma protokol ni paranak. Songoni maraja nami, songon dia itu songon nama Tuhan tamar kusit songoni do. Kali sukut behar aja nami aboy hami masuk
Itu tongkat merunung nga boy kami masuk nga mangarari kami iya lu si parburu mak masuk mahamu ngarari kami ina protokol ni parburu mak masuk ma ipita magodang dan gitu dipita magodang jadi titik kinamajalo odoran ni Paranagi paling isabirang o masuk bulun masuk bulun ala na halakikan isi jalan terkudul do kan kan satu habirang maing masuk tu gedung itu kan iya somat tong asetarida isoma bona ni barisan baru akahangina sama terus akah nomor tu udah jadi melorong ke lagi non saya nomor jalan terus langsung hudul begitu jadi nggak masuk mak masuk para anak di jalur su parburu dah itu nah kalau marsi jalangan do soni dah gitu Roma protokol ni perburuan soni mah dihamu murung unggah para dihami ngana dihamu ima di sabulah birang masuk ke gedungon masuk mah lagi dah gitu masuk bahasa somal mah alana memang parburu do bolahan awak berarti parburu mau parjolo majo ya parburu dah majakon ya baru 4 tahun nung sipulon dipasak mau paranak asa paranak majakon hararoni hula-hula do tulang ate iya baru terakhir pengantin ya sorot do odo na paling prinsip ate gini selilingot nang adong sono di pola di jalo so parboru odoran di paranak rak masuk do suni langsung ke podium begitu jadi kabutuan isi do bolahan amak kan itu jadi sorot do asitakas ate molo kita dang pola terlibat di si alai alana kita adong di si tatuturi dengan sorot do parmasuk ni na dua hasuhuton molo ulaun alap jual mangarari para nagi parburu di bagas dan gitu jalon naro takas haroni odoran ni suhut para anak emloro tamu jabuta rak majalo do kita katang mungkin rak majalo tamu inon do tuan rumah nang mungkin kan si tuan rumah do majalo haroni tamu dah itu kan jadi tarida Oma bolahan amak amma suhut na diabangan itu pangatusin na suhut na diabangan ada arti ni suhut na diabangan itu amal lo kamu ba ate tungarong na orang takas di panorang yon nami pertikaian di masa tahu yang kamu jala on takas do songonon hatan ditikin apa tu hata do marhusib ditikin apa tu hata do marhusib dan gitu atau rakusi kemungkinan non akan terjadi pertanyaan taringot boras naro molo diulau tarho jual sude boras naro sen hula-hulai hula-hula ni parburu si parburu sudio tu para anak ale idung nayan non dilema nanain ulau sadari ale tombo mulak sudio para anak artina filosofina dan mungkin parboru mabuan boras sian hutari para anak sonai sukun-sukun mulu ulaun alat jual di hutani parboru dan itu ulaun kuisi do boras kamu jualan semua aja apa udah per Belanda kuisi do boras oh
Boras ya berarti. Bolo kuliah dan terburu anak. Alay bolo terburu. Sebetulnya kan nasi dia kalau boras. Halagi do bulan ama. Nasi dia do belana. Kan itu. Jadi ke boras naruh sekula-kula ni para anak do pulusan Parboru. Batu para anak. Beh. Itu apa alaman ni para anak Parboru. Mandi perburu. Idan ni sini yang langi. Perburu di jani perburu. Kalau sebutkan satu. Ini bahaya. Kula-kula ni perburu. Baju emang udah. Digapain? Unang asal ngada-ngada. Oh, ako beda-beda versi. Alay, bolo pasang mo ba? Iya, pasti. Bolo kurang dibandingkan dari itu Bolo tarimot si gobuan boras pirni ditik bujuk memang bolo nahuboto sa otik. Na parjolot kesepakatan. Alay na jelas nahuboto ma do hudokon. Bolo ulaon si tobol manang dialaman ni Parboru ulaon ini. Boras pir na nibuan ni hula-hula ni Parborwi boy do bonan minasiday dinasida alay alay na terus mar dengan hata marang na mardus ni tahi nasida ana bono ni buan ni paranaki di hula-hula na ni hula-hula ni paranaki ngaten otomatis dia sida tangi Naibuan ni hula-hula ni Parboru on pure do sebenarnya di hasida alanga di laman di hasida do dan nama buah boras na sida hula-hula terna rotu hutatta Hula-hula na sini tong narawa ko tana. hula-hula Iya di na maboboras. hula-hula di Parboru do na rotu hutatta iya. ya wajar dui di kita jala para nagi narotu hutan di para hula-hula na wajar di bonon na tu hutana Oman sigiran. Bera. idong benah bodo Isi. Pwede mo ito magkuha? Pasti. Isi ala. Dikeburut ta. Itu nasi dia. Itu tuh para anak. Sekarang. Jadi sa sitong na sa tabi te. Nah, Jadi hamil jangan melakukan boras. Mulak tu dia. ete. Onan terjadi do Iya. alap jual. Taruh jual doa. Taruh jual. Taruh jual. Betul ni kan. Ya. Taruh jual tempat di Barat apa di Ayo juga nak duduk nak kaninya. Ada orang maboboras sa tong jual na. Tikisi mutiara kini kan. Baju jumur sa. Oh taruh jual aja. Alay, contoh ka na juro bulsa. Mabuburas din dyan. Itu bulan na. Jadi sangat deh ini dok memang udah. Filosofi na ro para anak tuh tadi Parboru idan ni saya Allah. Itu aturan ni Parboru sendiri yang mana Allah kan idan na. Itu filosofi na. Begitu umar borasila idahan na ni Allah ni. Merhiti-hiti borasok alai daon Raja Parhata kebetulan emang udah mengulahon tanggal 20 itu seorang mai naruh sekula-kulana Parboru hula-hula di Parboru naruh sekula-hula ta kita para anak ihita ali marsibahon na ibanawima Parboru mabahon na iwana para anak mabahon jadi kan nawangin orang mengudah nunga terjadi pergeseran molo najulo ulau na julo ulau na sangapinon adalah ulau alat jual ihuta di Parboru yalak bane-bane ma parumainna dan yang parumainna sian hutani Parboru na julo terjadi ma pergeseran oke cerita na julo mahita buasa songonin ala jorok-jorok no hutaya manguda hutaan odo nang kami marbesa ke hutan jadi molo pe mulau nalap jual pinahan nana yang sisi jagalinon iparade para anak don
itaruhon to, misalnya pinahan itaruhon to pinahan to si molohor bodo itu gudon. Nama kubasi sude nion perhubas ni paranak do ihutani parboru. Ayo na julu jojo irajia tikirajia haragino lama pamadari cak. Alana kan neng marhubas. Jadi misalnya molo masuk ma ulau ni. Sadarion ungai togu horoboy husan, ungai taruh pinahan isan. Jadi nama kubasi nisan, nata pa di hutani parboru, sudah ka pihak boru di paranak do nama kubasi. Imana julu. Alin nuang inon nggak terbalik. Molo ulaun alap jual, dan itu soundin on dia bang udah iwa perburu ma para dehon perbasuhan di parana. Nama, dan itu alan itu nuang inon. Gudangan ulaun taruh jual. Berek kamu hampir 90% ulaun taruh jual. Dan itu alana molo ulaun alap jual do. Semua ulang di burut apa? Ulang dia bagi taruh para dehon. Iya kan? Ale sedos roha mau dia apa? Dan gitu. Darong nama ngalo ai goreng laun situasi mandasal. Tapi kuda jula menguda tor tidak kon dia menguda. Nah terjadi do perubahan secara evolusi bahwa antara ulaun taruh jual dengan alat jual itu sama-sama sangat. Nah, ini kuda julu dah. Nah, sangapi adalah ulaun alat jual. Dong terjadi terjadi pergeseran. Ulaun taruh jual, ulaun alat jual itu sama-sama sangat. Jadi, pola temara persiajaran taporginon asal takasate odlo no patokata to ka ulaun ta namangihon. Mola tema marsanga matuata, marsanga maputa raja silesa bukan, marsanga mahita Paparan nga puta Raja Sila Sabungan solo turpuk na marhojatu sila lahina bolak. Horas marihita.